Kan Pathian a hmasa bik ah a min thianghlim thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah Pathian nih chungkhar zarhte ah Kan Khrihfabu thluachuah kan pek i him le bawm tein Bawipa nih a kan chiah cio. Innchungkhar kan zoh tikah kanmah tuah khawhmi si loin Bawipa lamhruainak hrimhrim tein kan cawlcanghnak le kan ṭhut kan dirnak tete ah Bawipa nih a kan umpi ko ti hi mitmuh kuttong in kan hmuh tikah Pathian cungah lawmh lo kan um kho hrimhrim lo. Tuzan le caan zong ah hin kanmah kan tuah khawhmi a si lo. Pathian dawtnak le Pathian lamhruainak thawngin a si caah kan Pathian tu nih sunpar liangngannak vialte co dih ko seh. Tuzan lei caan ah hin nan sin te thawngṭha chim dingah kaa timhmi cu ka vun rel colh ko lai i Genesis a ngan paruk a hme caang hlei sarihnak khan ka rel lai. Genesis a ngan paruk caang hlei sarihnak in ka rel lai. A nungmi thil vialte hrawhnak ding caah vawlei cungah buanchukcho ka tlunter lai. Vawlei cung i a ummi thil vialte an thi dih lai. Sihmanhsehlaw nangmah he cun biakamnak tu ka ser lai. Lawng chungah cun na nupi le na, fa, na fapa hna le an nupi le hna kha na luhpi hna lai i saram chungin a nu le a pa cio nung tein chiah dingah na luhpi ve hna lai. Hi tiang te hi si ko selaw a bik in vun langhter ka duhmi cu lawng chungah nangmah le na nupi le na fapa hna le an nupi hna kha na luhpi hna lai timi te kha vun lak ka duh. Cun a pahnihnak ah Habakuk a ngan pahnih a ngan pahnih a hme pakua khan rel ṭhan ka duh. Habakuk a ngan pahnih a hme pakua in rawk ding nan si ko cang. Hramhram in mi nan va chuhmi hna thil khan nan innchungkhar nan rumter i harnak le ṭihnung nih phak khawh lo dingin him tein nan tuah. Asinain nan tuahmi nih nan innchungkhar cungah ningzahnak a tlunter. Miphun tampi kha nan va hrawh hna, asinain nan i tlunpimi cu nanmah rawknak kha a si ko. Vanpang lung hmanh nih an in hauh cang hna i inntling hna nih khan an aw cu an rak thanter. A Pathian thluachuah pe cangtu kan Pathian a min thianghlim thangṭhat ko seh. Hika hin ka vun chim colh lai i mah lo cun ka bia hna sau deuh sual ah caan kha upat thiam hauh caah khan tuzan lei caan ah chungkhar zarh te ah kei zong thawngṭha bia chim khawhnak caan ka hmuh ve tikah hin kaa lawm tuk. Hika hin Bible ca kan zoh tikah hika i tuzarh tuzarh chung i kan aupimi cu chungkhar ah kir u sih timi kha kan aupimi si. Cu chung te cun tuzan le caan zongah chungkhar ah hin kir tuah hna usih timi te kha a tawi tein chim khawh kaa zuam lai. Aho paoh hi chungkhar a ngeimi kan si dih. Asinatein chungkhar timi cu vawlei ser hlan in Pathian nih a rak thawk ciami a si. Mah chungah cun Adam le Evi kha a rak ser hna i khakha chung khan chungkhar aa thawk cangmi a si. Atu nangmah le keimah kan um thawngin kan i ṭhitnak thawngin chungkhar hi um chommi si loin Pathian nih Adam le Evi hrimhrim tein chungkhar a rak ser cangmi hna a rak thawk cangmi a si. Tuzan lei caan ah mah chungah cun kannih vialte zong a ummi kan si. Nini caan ah kanmah le innchungkhar kha cio ah hin a ṭha bik in ho paoh nih kan i zuam cio dih. Zei zeitindah kan tuah lai i zeitindah khua kan sak lai i zeitindah kan ṭhut kan dir hna lai ti hi aho paoh nih khua kan ruah dih i kan tuaktan dihmi a si. Sihmanhsehlaw tuzan lei caan ah a bik in pakhatnak ah langhter ka duhmi cu pakhatnak ka ti tikah phundang si loin a hmasa bik ah langhter ka duhmi cu zeidah si ti ahcun ani ni ah hin chungkhar cu kan si ko. Hindu nu Hindu pa zong khi chungkhar an si ve ko. Cun Muslim zong chungkhar an si ve ko. Asinatein Hindu pa kha Khrihfa innchungkhar khar tin kan ti kho lo. Bantukin kannih zong Khrih a zummi Jesuh Khrih thisen in tlanhmi fale kan si caah cu Jesuh Khrih cu a zummi kan si caah khan Khrihfa innchungkhar kan si timi kha number one ah kan pawm khawh dingah vun chim hmasa ka duhmi si. Zei ruangah tiah cun mi tampi hi ah Khrihfabu ah kan um ko. Khrihfabu ah kan um ko na tein Pathian lei kong tuaktan lem loin Khrihfabu chungah min aa ṭhial ko na tein Khrihfabu chung i chungtelnak ah tampi thazaang pek loin mah duhnak, mah ruahnak le culawng cu si loin chiatni ṭhatni lawngah ah funtomnak ding caah Khrihfabu a panhmi hi Khrihfabu chungah um lengmang a si. Hi kan Khrihfabu zongah hin a ṭicia cu ka thei ti lo na tein cu bantuk cu a leng lei i i funtomnak sawhsawh men i Khrihfabu chung kan i funtom a si si ahcun tuzan lei caan hi Pathian nih a kan cawnpiakmi hi kan nganh lai ti hi fiang taktak in a lang khomi a si. Cu ruangah cun Khrih nih a kan dawt bantukin tlanhmi fale vialte hna kha hmunkhat te Khrihfabu chungah kan i funtomnak chungah hin Khrihfabu hi amah tein direct in a dirmi si hrimhrim lo. Pathian nih a tlanhmi fanu va pa hna pakhat pahnih te i funtom i a donghnak ah Khrihfabu ah aa cantu a si deuh. Tuzan le caan ah a biapi bikmi cu kanmah pumpak nunnak chungin a chuakmi Pathian dawtnak kha number one a si. Cun a pahnihnak ah zei a si tiah cun kan innchungkhar khar a si. Tuchun tuni caan ah hin cu bantukin a biapi tukmi chungkhar, a biapi tukmi chungin zeitindah innchungkhar khar le cu kan kir ṭhan lai timi kongkau he pehtlai in tuzan lei caan ah Pathian bia nan sinah ka chim duhmi cu a si. Hika hin Bible Efesa ngan pali chungah kan hmuhmi cu zei a si tiah cun nu le va kong a kan cawnpiak. Nu le va kong a kan cawnpiak i nu i a lu cu a va a si. A va i a lu cu Khrih a si tiah a ti. Ni ni caan ah hin a biapi taktak tiah ka ruah ve mi pakhat cu zei a si tiah cun nu nih hin pa nih hin innchungkhar kha kan um tikah mi tampi nih cun pa nih hin a tam deuh nan kan hruai. Pa nih hruai cio a si. Voi tampi han pa nih an kan hruai tikah chungkhar i an kan hruainak cungah hin pa nih hin a lu simi Khari a duh ningin innchungkhar khar i a kan hruai ding bak a si. Sihmanhsehlaw pa nih Khari a lu a simi Khari duh ning si loin amah duh ningin innchungkhar khar ah a hruai si si ahcun innchungkhar khar cu buainak a chuak colh ko. Tuchun ah ruat hna usih kan innchungkhar khar cio ah nangmah pa nih maw pa nih mah duhnak in hruaimi maw kan si asiloah pa nih a lu simi Khari a duhnak in hruaimi innchungkhar khar dah kan si ti hi a pakhatnak tiah zoh hna usih ti ka duh. Bible ca nih kan cawnpiak bantukin nu i a lu cu a pasal a si a pasal i a lu cu Khari a si ti caah nu hna zong hi kam khat lei in kan chim si ahcun innchungkhar khar ah hin kan holh a tam tuk ding a si lo tiah ka ruah. Nu hna hi innchungkhar khar ah zohkhenhtu kan si ve ko, a bawmtu kan si ve ko na tein ṭhithruainak kong ah hin kanmah duhning paohpaoh hin kan fanu kan fapa hna zong kan tuah kho lo i va le theih loin thil zong hi kan tuah ding a si lo ti zong hi chimchih ka duh. Zei ruangah ti cun Pathian kan ṭihzahnak cu kan vale cungah hin a langh ding hrimhrim te a si. Vale upat ṭung lo i mah duhnak in a tuah i a lengah nuamsai taktak in thil a tuah i aa nuammi pawl hna hi kamkhat lei kan chim si ahcun va men zoh khawh ṭung loin va cung hmanh ah upatnak um lo i dawtnak taktak ngei lo i a lenglei kan au kan khuan lenmi hi zeihmanh a si lo ti hi tuah vun vun nolh ṭhan ta ka duhmi a si. Zei ruangah tiah cun cu bantuk cun pa ve zong hi a si ve ṭhiamṭhiam. Pa zong nih innchungkhar khar ah hin Pathian duhning te nan kan hruai lo a si si ahcun nangmah ruahnak nangmah duhning in na kan hruai ve a si si ahcun Hika innchungkhar khar man ah tuah lomi thil kha a lenglei ah ṭha taktak in na chimnak le a lenglei ah dawh taktak in na langhnak vialte hna kha innchungkhar in na tuah ṭung lomi si si ahcun cu zong cu a tling ve ṭhiamṭhiam lomi a si ti zong kha vun langhter ka duh. Cucaah cun tuzan lei caan ah hin a bik in innchungkhar khar kan zoh tikah kan lu bikmi kan lu bik a simi Jesuh Khrih duhning tein innchungkhar kha a hruai lomi nu le pa kan si si ahcun innchungkhar khar cu direct bak si buainak a chuak. Zei ruangah tiah cun pa nih amah duhnak kha a chim ve, nu nih amah duhnak a chim ve. A donghnak cun ral i tuknak le i dohnak chuah tikah cun chungkhar ah hin remnak um kho ti lo. Cu ruang cun lu bik a simi Jesuh Khrih tangah Jesuh Khrih cawnpiaknak chungah hin kan pa le nih nan kan cawnpiak i nu le hna nih a tanglei in kan bawmh hna a si si ahcun tuzan lei caan ah a tlingmi Pathian nih bia a kan kamhmi chungah hin kan lut hrimhrim lai ti hi vun langhter ka duh. Hika hin kan zoh tikah voi tampi ah kan naunu kan fanu te pakhat nih bia rak ka hal bal. CE ah khin a si. Hikan a nu le pa zong an um rua ka ti. Sungbor Sungbor nih bia rak ka hal. Bia ka halmi cu zei dah si tiah cun Siama ah mi nih pa hi nu nakin kan sang deuh tiah an ka ti ee. Cucu zeitin na si tiah a ka ti. Atu hen taktak ti cun nu le pa hmanh mah tluk kha a ruat lomi tampi kan um lai. Kan fanu nih cun khakha a na chungah a rak theihmi kha a tam tuk tikah pa mi nih nu nakin pa hi a sang deuhmi kan si. Cucaah cun pa nih hi a sang bikmi kan si tiah an ti. Zeitin na si ma cu tiah a rak hal bal. Tuchun ah hin cu zong cu a ruat setsai lo zong kan um ve kho men. Kan fanu te sinah ka rak lehmi pakhat cu tuchun zong chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun mi nih hin nu nakin pa kan sang deuh timi paohpaoh hna hi thil dang ah si lo anmah ruahnak si ee tiah ka ti. Anmah ruahnak in nu nakin pa kan sang deuh timi ruahnak thinlung kha an ngeih caah nu zeirel lonak thinlung kha an ngeih caah khan kha pawl hna nih khan anmah thinlung kha an chim ve mi si ee. Asinatein kannih cu Jesuh Khrih a zummi kan si caah Khrihfa kan si caah hin Khrihfa kan i cawnpiaknak chungah cun hlanlio ah cun Judah mi chungah cun nu cu rel lo an si tiah an Bible ca chung kan hmuh. Nu le ngakchia cu rel lo in pa lawng te kha an rak rel taktak tawn hna. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih vawlei ah kan nunnak tlanh dingah a rat hnu ah hin cu bantukin pa sang deuhmi an si si ahcun pa lawng te pei a khamh hna lai cu, nu hi hell lawng te pei kan tlak dih lai cu. Cucaah cun Bible bia nih a kan cawnpiakmi cu minung fimnak lei si loin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si tiah cun Jesuh Khrih thisen tlanhnak chung tu ah hin aho paoh nu le pa ti um loin kan zapi tein a rual in a kan dawt dih caah cu Jesuh Khrih thisen ah cun aa khat timi kan si. Asinain pakhat ummi cu Bible bia nih a kan cawnpiakmi cu nu i a lu cu a pasal a si caah nu nih cun a pasal tangah toidor ten um lai i a upat lai timi um. Cun pa zong nih hin nu cu an thazaang der deuhmi an si caah zei a dawt lai ti hi Bible cawnpiaknak si caah hin kannih cu a lenglei nih an chimmi si loin Bible chung tein kan kal ding a si caah hin Pathian bia chungah cun ahohmanh a sang deuh kan um lo, a niam deuh zong kan um lo, mi rum pa zong aa khat i mi sifak pa zong kan khat ve. Cu bantuk cun aho bia aho paohpaoh hi Jesuh Khrih dawtnak thisen chungah cun kan i khah dih caah hin Khrihfa mi hna kan zumnak ah hin pa sang deuh nu a niam deuh ti um lo, amah nak cheu bel tiah kan i dawt i kan i upat ding cu Bible nih a kan cawnpiak mi si tiah ka rak leh. Tuchun ah hin nu le pa tampi cheukhat kan pa le dirhmun ah cun zei dah si tiah cun nu le kha dawt si loin ruahnak in vati mati cun na tuah ding si, mati cun na kan na ti ding su, khati cun na ti ding si ti kutdong sawhpiak in nu in chungkhar kha a kan hruaimi tampi nan um. Cuti cun na si ti dawtnak si ti loin Mah duhnak ah mati cun na ti ding si, khati cun na ti ding si ti tuah ding i kutdong sawhpiak in innchung khorkhar ah a kal tikah nu le ngakchia kan ca cun a har tuk ve cang ma kha. Nu le kan ca nu le ngakchia kan ca a har tuk ve cang. Cu ruang cun nu zong nih khan cu bantuk ṭhiamṭhiam cun zeitin a ti ve tiah cun a va tangah toidornak thinlung ngei ve ti lo i a va kha upatnak pek ti loin um ve tikah a ti bantuk tein kutdong a sawh ve si ahcun a donghnak ahcun ral i thawh si cang. Cu ruang cun a rak biapi taktak mi cu innchungkhar khar ah hin nu kan niam pa kan sang timi nakin ka lung ah um ngaingai mi cu tuzan lei caan zongah kan pa le na thazaang pek kan duh ngai mi hna cu nu cu thazaang der deuh mi kan si bantuk tein innchungkhar khar ah hin pa nih Bible ca nan i tlaih i Bible bia bak in innchungkhar khar nan kan hruai ahcun nu le ngakchia hi cu a lulu bak in kan kal cawh si. Innchungkhar kar ah pa bik nih Jesuh naa tlaih si ahcun a lu a simi Jesuh Khrih aa tlaih bak a si si ahcun innchungkhar kar in a nuam tuk. Zeiruang cu pa bik nih aa tlaih cang caah khan a tanglei a nupi le fale vialte hna a cawnpiakmi kha Pathian duhning in Pathian bia in a cawnpiak tikah cu nih cun innchungkhar khar ah khan nuam tein khua a kan sakter khawh si. Sihmanhsehlaw pa nih Pathian bia i tlaih ti loin mah ruahnak mah duhnak in kan kal si si ahcun innchungkhar khar cu chim awk um ti lo. Cu ruang cu pa nih a rian kan rian hi kan i theih dingah a rak biapi takmi si. Jesuh Khrih nih a kan khamh timi tiang lawng hi a za hrimhrim lo. Innchungkhar khar ah kan khamhnak thawngṭha bia hi a kan khamhnak kong hi innchungkhar khar ah kan chim bak ding kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Hika hin kan zoh si ahcun officer pa pakhat nih a chimmi cu zei a si tiah cun ka nunnak chungah hin mi nih ka hal hna selaw zei te zeitik caan te dah naa cenat bik mu, zeitik caan te na lung naa si bik tiah rak ka hal hna selaw nupi ka ṭhit ni ti ka ti lai lo ti. Ralkap officer i an ka cawi san ni kha ka ti lai lo ti. Zeitik caan i dah pa ka sinak a tlin biknak tiah ka porhlawt ding bikmi cu innchungkhar khar i cabuai pakhat te i ka nupi le ka fale te hna he mun khat te ah kan ṭhu i cu ahcun Pathian bia ka chim i kan nu rual pa rual tein Bawipa ṭha tiah kan kut kan i thlir i Bawipa sinah kan kun i kha pa dirhmun ka sinak in a san bik ni a si e tiah kaa chim lai tiah ti. Tuchun ah hin kan pale te thazaang pek kan duh ko hna. Na nupi le na fale te hna kan caah hin kan pale cu nan sunglawi taktak. Innchungkhar khar ah pa bik nih Jesuh naa tlaih si ahcun tunai ka chim bantuk khan nupi le fale te cu a lulu tein kan kal ve ko. Sihmanhsehlaw aa tlaih ve lo a si cu mah ning te cu kan kal ve ṭhiamṭhiam. Voikhat ah mipa pakhat nih tette a khanmi cu zei a si tiah cun an innchungkhar khar amah hi pastor si ve. Pastor si cu pastor pa nih cu tette khanmi cu zei a si tiah cun chungkhar pumhnak kan tuah lai tiah a nupi le fale auh hna i a nupi le fale hna cu auh hna i mun khat te an ṭhu i mah ahcun ka fale ti Pathian bia a cawnpiak hna ah khan pa cheukhat pawl kha zu ding zu a dingmi sa aimi tete khan um a fale chungah khan a pa nih a chimmi bia kha pakhat hmanh an ngai lo. Zeizong ah an rel lo, zu an ding an i nuam ko. Ka fa a pa nih ka fale tiah a chimmi cu a pa ruak cungah a vapa nih tette khanmi si. Ka pa nih cukur kha kan i pumnak ah hin ka fale keimah hi pastor ka si ko. Ka rian ah nan ka bawm lo, nanmah duh paoh in nan um ko ee tiah. Hi nan duh paoh in um ve ko u asinatein kei cu Jesuh Pathian lei ah ka ṭang peng ko lai ee tiah a kan ti i ka pa nih Jesuh Pathian lei ah aa ṭan peng caah khan cu tluk i zuding sei pawl hna cu a donghnak ah cun ni nih Pathian rian ṭuantu zong kan chuak i hi tluk in Bawipa nih a kan cawisannak hi ka pa nih Pathian lei ah ṭannak thawngin a si ti kha tette a khan si. Tuzan lei caan ah kan fanu kan fapa hna cungah Nincan na lung a dongh tukmi thil um sual maw? Na lungre aan thei tukmi um sual maw? Na ngaihchiat tukmi hna um sual maw? Jesuh lei ah ṭan cu teinak si. Ni khat khat ah hin nu maw pa maw Pathian lei ah ṭangmi hna cu ni khat khat ah Bawipa nih thil pakhat khat cu a tuah peng. Kanmah kan ṭan le ṭan lo lawng kha si. Cu pastor pa nih cun ka fale zeitluk man in zu ding ko u, sa zong ei ko u, a poi lo. Ka rian nan ka bawm lo zong a poi lo. Kei cu Pathian lei ah ka ṭang peng ko lai ti Pathian lei a ṭannak nih khan a donghnak ah cun a fale vialte Pathian rian ṭuantu zong an chuak. Pakhat pakhat pa hna cu palik office IS an ti ma cu IS an ti rua ka te kha zong cu a chuak. Tu cu tu ni caan ah hin pale hna nu le zong kan si ve ṭhiamṭhiam. Pale nih Pathian le an pan lo man ah nu le tal nih hin Bawipa kan ṭanh ding hi a rak biapi tuk ve. Pale nih Pathian an ṭan lo zongah nangmah le keimah nu le pawl zong nih Pathian kan rak ṭan ding kha rak biapi tuk ve. Tuchun caan ah hin nangmah le keimah nih Pathian kan ṭan lo si ahcun hi kan hrimmi hna kan fale caah hin lam awng lo. Lam awng lo. Pathian kan ṭan a si si ahcun Pathian nih lam pakhat khat te talin a kan on piak hrimhrim lai. Fale ma tluk in zu ding sei hmanh a thleng khotu Pa Pathian nih hin tuchun in na lungre theihnak na va cung in na khuaruahharnak tete kha Bawipa lei ah ṭang phot lo Bawipa nih hin a tuah hrimhrim lai ti chim kan duhmi si. Bawipa lei ah ṭang hna usih, Bawipa lei ah ṭang hna usih. Cu Bawipa lei kan ṭannak chungah cun zeitin a si lai tiah cun innchungkhar khar ah kal in khoika hmun ma dah Pathian kan ṭannak cu kan langhter hmasa lai tiah cun kanmah le innchungkhar khar ah a si. Innchungkhar khar ah Pathian kan ṭannak kan langhter lo i a lenglei ah kan kal i pahe chatamo tiah atu ah hin zei kan ti lai innchungkhar khar zong Pathian ṭan setsai lo in mu a lenglei ah Pathian bia thiam tukmi tampi kan um. A lenglei cu Pathian bia kan chim thiam tuk hna. Asinain kan innchungkhar khar ah cu kan chim ti lo. Ruat hau sing nu le pa hna. A lenglei ah kan kal i hallelujah amen ti kan au ko. Asinain kan innchungkhar khar ah kan au kho ve ṭhiamṭhiam lo. Zei ruang dah kan innchungkhar khar ah kan au kho lo? Zei nih dah kan dawn hnga? Thawngṭha bia chimnak hi midang nak i kanmah innchungkhar khar ah kan chim hmasa ding bak si. Kanmah innchungkhar khar ah kan chim lo si ahcun midang i nih kan chim kan au len mi hi zeitinak hmanh a si lo ti hi tuchun caan ah kan theih ding ah vun nolh chih ka duh. Innchungkhar khar i Pathian bia takah a bik in kan i phumnak hmunhma a bik in Pathian sinah kan kunnak hmunhma kan i thawknak ding hmunhma hi innchungkhar hrimhrim a si. Pastor zong hi keimah keimah innchungkhar khar in ka chim lai. Pastor zong i thawngṭha bia chim kan chim lamang. Hi atu hi pulpit cung i thawngṭha bia chim lawng hi si loin inn kip ah rai nan inn te thawngṭha bia kan in chim hna. Mah thawngṭha bia kan chim hi nak hi kan innchungkhar khar i kan thawk ṭung lo si ahcun zeidah sullam um? Kan innchungkhar khar ah kan chim hmasa hnu lawnglawng ah a lenglei kan chim tikah cu nih cun thil tampi a tuah khawh. Cu ahcun zeidah cang ve tiah cun Pathian bia kan chimmi kha kan innchungkhar kha kan chim tikah khan a lenglei kan kalpi tik zongah cucu Bawipa nih mah le innchungkhar kha hmang tein Pathian thil ti khawhnak kha a langhter i mi ca ṭhahnemmi santlaimi zong a rak cong tawn si. Tuzing zan i tuzing zong i atu chun i thawngṭha bia ka chim dingmi zong hi keimah zong ke innchungkhar ka kha thu tu chun Bawipa bia ka chim dingmi ma hi si hi kan chim ta hna lai innchungkhar ka chim lai ka ti innchungkhar ka ceilak in ka chim ta cang ke innchungkhar ka chim lo hi pulpit cung in ṭha taktak mi bia kan forh mi na hi zeidah sullam Cu ti cu nan ti ding si kha ti cu nan ti ding si tiah ka chimmi hi keimah innchungkhar khar hi aa thawk hmasa lo si ahcun zeidah sullam um? Ko le ka nau hna tuzan lei caan ah nang kan pa le kan nu le hna midang inn i kan ka a thlum bantuk khan Kan innchungkhar kha kan aw hi thlum ve selaw Bawipa dawtnak kong hi innchungkhar ah puang hna selaw aupi hna selaw kan fale na a bar in bar hna selaw a tu in tu hna usih ti hi innchungkhar kha lei ah thawngtha bia chimnak hmasa bik mi hi pulpit cungah si lo mi na si lo kanmah nangmah le keimah inn ah hin thawngtha kan chim hmasa nak ding hmunhma cu a si ti hi pakhatnak ah langhter ka duh. Cu chungah cun innchungkhar khar kha tling tein Pathian khamnak chung i kan tlin ding kha a biapi tuk fawn. Innchungkhar khar i thawngṭha kan chim lo si ahcun zeitindah kan vanu kan vapa hna Pathian sinah kan phakpi khawh hna lai? A leng i Bawipa bia nih aan pekmi Bawipa nih bia aan pekmi a leng lawng te na va chim lengmang kha zeidah santlai? He chatama te thla na va cam zong ka zeidah santlai? Ni innchungkhar kha kan innchungkhar kha a dam hmasa lo si ahcun zeitindah mi sin i thawngṭha kan chim le mi cu zeidah santlai hnga mu? Tuzan lei caan ah hin kan vanu kan vapa na caah hin nu le pa kan biapi tuk. Nu le pa kan biapi tuk. Nu le pa nih hin zeitindah kan fale hmaika ah zeitindah kan um ti zong a rak biapi tuk fawn. Kanmah innchungkhar khar tein tuzing zong David pa sinah ka chim lai ka ti. David pa sinah khon ka hal. Innchungkhar khar kong a si caah. Innchungkhar khar ah hin keimah hi zeiti lai pastor ka si ko na tein ka pasal hi keimah nak ngakchia deuh zong a si. Cun kei hi pastor ka va si ve caah khan David pa hi zeidah si tiah cun ngakchia deuh si tiah ka neh chuah hrimhrim lo. Bawipa nih thei. David pa cu ngakchia deuh man si law ka pasal a si caah khan ka pasal sinak te nih te khan ka upat ve. A zeizong kiba ka pasal sinak te khan ka upat ve. A zei va si zong a thiam zong a thiam lo zong ka pasal si caah khan ka upat ve. Cu ka upatnak caah cun hika hin innchungkhar khar kong ka chim lai tikah David pa kan innchungkhar khar kong ka chim lai mu tiah ka chim. Tuzing caan ah ka chim lai i kan vanu kan vapa hna nih hin zeidah kan tuah timi hi an kan zoh peng timi ka chim duhmi ah khan phone ka lak i phone ka zoh deuh a si ahcun David kha iPad special le tluang thluan in zoh ve ko. Ka lak i cauk Bible cauk ka lak ve si ahcun e ti Bible ca pakhat khat rel ding kha a kawl ve. Cu bantuk cun innchungkhar khar ah kan ṭhut sawsawh i kan zoh sawh a ṭhu ve a zoh sawh ve ko. Innchungkhar khar ah hin nu le pa nih kan tuahmi thil kha kan fale nih an kan zoh i kan tuah ning te khan an tuah ve ko timi kha chim ka duh. Aw ka nu thla cam ka pa pei ah khuka bili thla cam hi tiah an kan hmu ding kha a rak biapi tuk a rak biapi tuk. Voikhat cu thla kan cam lai ti chungkhar pum kan tuahnak ah kha kan khuk i bil sala thla cam u sih tiah ka ti. Kan khuk kan i bil lai ka tiah khan David nih khan a pa kha tin hei zoh cu a pa kha zoh i ka pa a khuk bil han chung ka bil lai lo a ti. A pa kha bil lo awk ṭha ti lo i a ṭum ve a bil ve. Ka chim duhmi cu fale nih hin ṭha tein an kan zoh. Ka nu nih zeitindah Pathian aa pehtlaih? Ka pa nih zeitindah Pathian hi a chawnh tawn ti hi kan fale nih ṭha tein an kan zoh peng. Khukbil amah le keimah lawng ahcun direct bak in a bil colh lengmang mu. Bawipa hmai ah na fale hmai ah hin nu le pa hna voi zeizah dah na khuk naa bil ve? Kan khuk hi voi zeizah dah kan i bil ve? A biapi tuk. Bawipa hi voi zeizah dah na chawn? Bawipa he voi zeizah dah naa pehtlaih i naa pehtlaih lio te kha bawi na fale hna nih ka nu thla cam ka pa thla cam tiah voi zeizah dah nin hmuh hnga mu? Nu le pa hna ṭha tein ruat tuah hna usih. A lenglei ah cun kan chim thiam tuk ko na tein kanmah innchungkhar khar i kan tuahmi thil nih khan voi tampi ah hin kan fale zong a kham tawn hai kanmah lila zong a kan kham tawn. Kanmah lila zong kan luat khawh nak hnga ding caah hin tuzan lei chan ah Bawipa hmaika ah Bawipa lei a ṭangmi nu le pa kan si. Bawipa lei a ṭangmi fanu pa zong an si. Innchungkhar khar ah hin Pathian thawngṭha bia hi a lenglei ah si loin nangmah innchungkhar khar ah thok hmasa hna usih timi kha pakhatnak ah langhter ka duhmi cu a si. A pahnihnak ah chungkhar hi zei dah si tiah cun ziaza cawnnak si. Ziaza chungkhar kan i pumh tikah chungkhar i kan um tikah hin a leng i kan ṭhut kan dirmi le inn chung i kan ummi ah hin inn chungah hin tam deuh cu nu le pa le fale te hna mun khat te kan um dih hna. Ka zoh lengmang ve hi kan Khrihfabu chungah hin inn chungkhar khan nu le fa le pa le pawl hmun khat te Pathian mai ka kun ṭimi le a kun ṭi lomi cu kan i dang tuk. Hmuh khawh si. I cu ka Bawipa hmai ka a kun pengmi nu le pa fale hna mun khat te a ṭhu pengmi hna cu an fale cawlcanghnak in hmuh khawh a si. Cu si loin mah duhnak paohpaoh i anmah room ah an um ve nu le pa zong TV room ah kan ṭhu i TV ma kan zoh ma zeite ma kan tuah maw pakhat kan tuah i kan fale zong zoh setsai ti lo kan um tikah kan fale nih an tuahmi dang nulepa nih kan tuahmi dang in um tikah cun innchungkhar khar ah zeihmanh cawnpiak thiam a si ti lo. Cawnpiaknak ṭha bikmi cu innchungkhar khar si. Innchungkhar khar bak si. Innchungkhar khar i sualnak a hram zong a si fawn. Cun ṭhatnak tuahnak ding caah a hram si ve fawn. Ṭhatnak tuahpiak kan duh hna si cun kan innchungkhar khar bakin kan thawk ding hrimhrim a si. Ṭhatnak kan tuahnak hnga ding caah innchungkhar khar in kan i cawnpiak lo si ahcun kan fale ṭhatnak ding caan a har ngaingai dakaw nu le pa hna a har ngaingai. Kan vanu kan vapa hna nih zeidah an tuah timi kan thei kho ti lo cu. Kan i pehtlaih lo tuk tikah khan hmun khat ah ṭhu in bia i ruah in rawl zong ei ṭin kan um khawh lo tikah kan fanu kan fapa hna nih zeidah an tuah i zeitin an ṭhut an dir timi kan hngal kho ti hna lo. Cu ruang cun innchungkhar khar cu pa bik maw nu bik maw ni maw fanu pa na kha thil ṭha tuahnak hnga ding caah Pathian khamnak cu lupi lawng si loin Pathian nih a duh lomi thil tete cawnpiaknak zong hi innchungkhar khar bakin kan i thawk ding a si ti hi a pahnihnak ah langhter ka duh. Cu ahcun zeidah pakhat pa a testimony te vun chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun pastor pa ṭhiamṭhiam si. Cu pastor pa nih cun a fale te kha a pumh hna i biakinn ah inn ah cun thlacamnak an vun tuah an tuah lio ah khan a fale hi tin a cawnpiak hna. Kha ka vanu ka vapa hna hi cun nan vun za lai i cozah rian te nan ṭuan ve lai. Cun tangka phaisa tete nan vun hmuh lai i cu tikah cun mu tangka phaisa nan hmuhmi hi nan hmuhmi a pin le a hlei luat i inn chungah nan rak luhpi lai lo tiah a chimh hna. Inn chungah nan rak luhpi hrimhrim lai lo. Tangka phaisa nan hmuhmi nan hlawhmi a pin lei ah a hlei luat in inn chungkhar ah hin pia khat zong rak luhpi hlah law pia hnih zong rak luhpi hlah u. Zeicahtiah Jesuh kan inn ah a thla tla lai lo. A ṭha tuk ka ti cu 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 bia te cu. Khrihfabu vialte thei dih ve hna si ti ka duh tuk. Jesuh kan inn chung kawngkhar i a thla tak sual lo si ahcun nangmah le keimah cu chiatsermi pei kan si ko cang cu. Fanu fapa hna hi atu ni thawk tein kan cawnpiak rih hna lo sin cawnpiak ve hna usih. Innchungkhar khar in hi zong hi zei dah si? Sualnak donak ding caah a ṭha bikmi cu innchungkhar khar si caah cu innchungkhar khar in thil ṭhalomi pawl hi ka fa nang zong mi thil inn ah rak luhpi hlah. Mi ta simi na ta si lomi paoh kha inn ah rak luhpi ve hlah ti kan fale cawnpiak khotu nu le pa hruaitu kan si ding hi a rak biapi taktak si. Zei ruangah dah eimuarnak hi um tiah cun chungkhar i cawnpiaknak ṭhat lo caah a si. Zei ruangah dah eimuarnak atu ah ti ko selaw ramkhel rianṭuannak zongah a dangdang thil rianṭuannak zongah hin zei ruang dah awlsam tuk in ei kan hmuar ngam i corruption timi a um, a um ngam a um ti ahcun a hlan i chungkhar kha kan i cawnpiaknak nih khan a ngei tikah cucu thi ti loin a vun kah tikah cun a donghnak ah cu vialte nih cun a kahmi a hrinmi vialte hna cu zapi tein ei hmuarnak a tlak si. Tuzan le caan ah hin ka u le ka nau hna innchungkhar kha Bawipa nih a duh lomi thil cawnpiaknak si. A leng i kan va ti kan sikmi hna khi a si lo. Innchungkhar kha Bawipa nih a duh lo hi hi dakaw ṭha cu hi ṭha lo cu ka fa. Bawipa nih a duh lomi thil tin cawnpiak hna usih. Nangmah na fimnak in cawnpiak hlah. Pathian bia nih a kan cawnpiakmi chung tein a bia Bawipa nih a duh lo timi tein kan cawnpiak hna si ahcun zingtin zan ti tein na khua kan bar lengmang hna si ahcun cu nih cun an nunnak chungah tampi rian a ṭuan ko. U le nau hna tuzan lei caan ah innchungkhar khar cu nunzia cawnnak hmunhma si ti hi a pahnihnak ah langhter ka duhmi cu a si. Na innchungkhar kha na fale pawl na cawnpiak hna lo si ahcun a leng ahcun na cawnpiak kho ti hna lo kan cawnpiak kho ti hna lo. Atu mani nu le pa hna nan lungre a thei maw? Nan va na sang maw? Ka fanu zeitin dah ka cawnpiak lai, ka vapa zeitin dah ka hruai lai tin kan lungre thei tuk sual maw? Bawipa nih caan a kan pek rih hi. A caan um rih hi na fanu na pa hna kha Bawipa hmaika pum hna law cu ka cu Pathian bia ruat hna usih law Pathian bia chim hna usih law cu nih cun an nun tampi na kai na chimmi nakin cu nih cun tampi rian a ṭuan deuh lai. Kan sik hna, kan velh hna. An taksa a fak. Ka pa, ka pa pa Vung i a fapa Apo kan timi hi Thantlang kan um lio ah vak hlah an ti lengmang. A vak lengmang. Vak hlah an ti lengmang, a vak lengmang i ka pa pa Vung bak nih hin thi vai khi rup rup her ka mu. Hi ngo bak hi a chia i zan lei va tin te bak hi a phomh bak te khan a phomh peng cu. A ṭha maw tiah ṭha lo. Amah ke peng si ko. Vak hla ti zong a vak ṭhiamṭhiam, a kal ṭhiamṭhiam. Fungfek in na fa tu ti cu Bible ah um na tein cawnpiaknak a ṭha bikmi si lo. Cawnpiaknak ca hin Pathian bia tein atu hrimhrim in an kaa chung kan barh hna ding kha a biapi tuk, a biapi tuk. Hmailei kan i ngaihchih caan a phan sual lai. Ngaihchih tikah cun a caan um ti sual lai lo. Atu hi kan fanu kan fapa te hna hi Bawipa sinah Bawipa hmaika chuahpi hna usih law Bawipa bia te tu in chim ko hna usih. Bawipa bia in ṭhanter ko hna usih. Na chim thiam tuk lo zongah a poi lo mu. Bible ca tampi na thiam lo zongah Pathian nih a duh lomi si timi kaa khat te na chimmi nih khan na fa thinlung ah tampi rian ṭuan lai. Tampi in ma cu a ṭha lo, khati cun a ṭha lo kan timi nakin Bawipa nih a duh lomi thil si tiah kan ti tikah kan fale zong Bawipa duh lomi thil cu tuah an duh ve lo cu. An ṭih ve ko. Cu ruangah cun innchungkhar khar hi nuncan ziaza cawnnak a si ti hi a pahnihnak ah cun vun fianter ka duh. A fian man ka fianter dih kho men lai lo. A pathumnak ah cun innchungkhar khar le khamnak kong ah hin Bawipa sunparnak lianngannak kan langhternak hmunhma a si ding hrimhrim a si. Innchungkhar khar i Bawipa sunparnak lianngannak a langnak ding hmunhma hrimhrim a si. Atu ah hin mi tampi nih cun zeidah si Bawipa sunpar lianngannak kan langhter lai ti tikah inn ṭhaṭha lo ṭhaṭha motor ṭhaṭha kan i mong lai i cun tangka phaisa zong tampi kan i chiah lai i Bawipa hi kan thangṭhat ti lai ti khi a si lo. Rumnak kha hngak hlah. Inn ṭhaṭha lo ṭhaṭha hngak hlah. Zan na ih lio hmanh ah khan zan na ih lio man kan na kut zeitin na chiah ti na thei ṭung lo. Na hngawng zeitin na na chiah ti man na thei ṭung lo. Zeitin dah kan thawh kan chuah ti man kan i thei lo. Cu ahcun zing nga dam tein a kan thawhter. Simple tein Bawipa thangṭhat hi i tim hna usih. Simple te Bawipa sunparnak lianngannak pek hi tim hna usih. Kan innchungkhar khar he Bawipa ṭhatnak kong hi nikhat ah voi zah dah kan chim cio hnga mu. inn khat ah ni khat ah Bawipa hi a ṭha hringhran ko tiah na nupi le na pasal le na fale hmai ah khan Bawipa dawtnak si tiah voi zan ah kan chim cio lai i tuak hna usih. Voi zan na chim kan chim cio. Voi zan ah Bawipa ṭha tiah Bawipa a ṭhatnak kong kha kan aupi. Sunparnak pek ti hi thil ah a si lo. Nunnak a kan petu kan Pathian a si. Zungzal nunnak kan petu kan Pathian a si. Cu Pathian dawtnak in a zei thil paohpaoh hi Pathian sunparnak ding caan hmang u tiah Isaiah 44 chungah ka tuahmi thil vialte keimah sunparnak peknak ding caah si tiah ti bantukin tu chun caan ah hin Na nunnak na thaw caah khan Pathian sunparnak pe ko hna usih. Na kut le ke na pum cung mi vialte khan Bawipa sunparnak pe ko hna usih. Kan innchungkhar kan na um le na kheng vialte zong ka Bawipa sunparnak pe ko. Na mei le a zeizong vialte a zeizong kip in Bawipa sunparnak kha pe ko hna usih. Cu Bawipa sunparnak na pekmi kha nan fa kan fale nih an hmu hna tikah an hmuh tikah Bawipa an thangṭhat ve lai. Aw ka nu nih mati cun a rak ti tawn ka pa nih mati cun a tuah tawn ka pa nih mati cun a chim tawn timi fale hna nih an hmuh tikah cu nu le pa hna nih kan tuahmi thil te Bawipa sunparnak kan pek i Bawipa lianngannak kan langhtermi te ruangah khan kan fanu kan fapa hna zong nih hin Bawipa muihmai an hmuh kho ko dakaw kai na chim thiam tuk lo zongah inn chungah khan Bawipa kha lawm peng ko hna sih. Bawipa kha thangṭhat peng ko hna sih. Bawipa ṭha ee tiah ti ko hna sih. Tuzan lei caan ah hin mipa pakhat te a kehbul mi pa te pakhat um i cu kehbul mi pa pa te nih cun a nu le pa sinah khan ka nu le ka pa ka den ka cawk piak u tiah ti hna. Ka den dennak ding caah ke kha a sinpi lo. A nu le pa nih a hmai an khap lo. Ka fa na ke timi kha an chim ngam fawn lo. Mah tikah cun a nu le pa nih khan ke lehnak theih lo te khan an um tikah an fapa te kha a ngaihchia tuk. Ka nu le ka pa nih thil an ka cawk piak duh lo tiah aa ruah i a ngaih kha chia tuk. Sihmanhsehlaw kebul pa ke ṭhami pa mu ke ṭhami pa tu seh. Sihmanhsehlaw a leng i a va kal tikah cun zeidah hmu tiah cun kebul mi pa te tu kha a hmuhmi si. A hmuh tikah cu kebul pa te nih cun phanet zong ṭha ṭhi aa denh lomi kha a hmuh. Cun a cawlcangh dan kha a hmuh tikah cu mipa kutke tlamtling mipa te nih cun aw ziah kei nih cun ke ṭha tein ka ngeih i ka nu le ka pa sinah ka ngaih chia thil ka cawkpiak u ka ti hna i an ka cawkpiak khawh lo ruangah ka ngaihchia ziah anih cu kutke tlamtling hmanh a si ṭung lo mah tluk in aa lawmmi hi tiah ti cu ka zawn te cu a nu sin a nu le pa sinah kir i ka nu le ka pa ka ngaithiam u tiah ti hna ka chim duhmi cu kan taksa cung i a ummi hmanh hin Pathian thluachuah rel cawk lo si rel cawk lo si kan nunnak chung i Bawipa nih a tuahmi zong i rel cawk lo si rel cawk lo si Pathian sunpar lianngannak langhternak ding hi hi thangṭhatnak hmunhma lawnglawng ah si lo a hmasa biknak cu innchungkhar khar bak a si Hi kan kan ra i Bawipa sunparnak kan pek. Hallelujah amen kan ti ko a hmaan ko hmaan lo ka ti lo. Asinain innchungkhar kar i kan au lo mi kha hi ka kan au le ne zei zeitinak si lo. Kan innchungkhar khar bak ah khan Bawipa ṭhatnak Bawipa dawtnak kan au lawnglawng ah khan a leng a leng kan au tikah mi nih Bawipa muihmai an hmuh ve lai. Tuzan lei caan ah hin Himnak taktak timi cu khoika hmunhma man a um lo. Jesuh Khrih khamhnak chung lawngah um caah Noah le innchungkhar kha kan zoh hna tikah hin hika hin zeidah kan hmuh ti ahcun lawng chungah luh dih dingin Bawipa nih biakamnak a ser i a luhtermi hna an si. Cu lawng chungah a lutmi hna nih khan an him i an luat dih. Kha khan ah i ralring u hi Bawipa nih ti na ṭawl cang lai tiah chim lengmang ko hna natein a ngai duh lo tu hna nih khan thil taktak a phak tikah an hmuh khawh. Zeidah an hmuh tiah cun tilet kha ti ti buanchukcho kha an hmuh. Sihmanhsehlaw Noah le chungkhar pawl nih cun an zum caah khan a chungah an lut i an luat. Kha lio ah chim lengmang ko natin khi luat u i ralring u cuticun Bawipa nih vawlei hi tin tawl cang lai tiah a chim lengmang ko hna natin a ngai lomi vialte nih khan buanchukcho kha an hmu i an thi ve. Tuzan lei caan ah kan theihmi Pathian bia hi kan zumh si ahcun lawng chungah a himmi kan si lai. Cun kan zum lo si ahcun cu harnak kan ton hnga dingmi cu pumpak bakin a tong dingmi kan si ti hi tuzan lei caan ah kan fian dingah Pathian bia chim ka duhmi a si. Cu ruangah cun hika Habakuk chung i ka relmi zong kha zeidah si ti ahcun diklo in thil tuahnak sualnak vialte hna hi a taktak ti ahcun cu sualnak vialte hna cu mi nih cun ṭha tein ka khuh ko tiah ti natein khuh dih khawh si lo. Na tuahmi thil chung khan a au in an rak au lai i kei zong hi kan ka si ve hi tiah an au thluahmah lai i na tuahmi thil hmaan lomi vialte kha a lang dih ko lai ee tiah ti. Hi Habakuk lio chan ah hin ziknawhnak hi rak um ve cang rua. Mah chungah khan Pathian nih cu an tuahsermi a hmuhmi hna thawng khan hi thil hi hi bia hi Habakuk sinah rak chimmi bia a si. Tuchun tuni caan zong kannih zong kan innchungkhar khar ah hin kal hna usalaw kan innchungkhar kha kan him dih khawh nak hnga ding caah khamnak lawngpi chung i kan lu ve khawh nak hnga ding caah hin na hnai na theimi bia kha na zumh si ahcun na him lai i sihmanhsehlaw na zum duh lo si ahcun a taktein Bawipa nih a chimmi bia hell chung i tlak ding ahcun nangmah pumpak hrimhrim in na ton te lai timi te hi tuzan lei caan ah theih bu tein a bikin kan innchungkhar khar cio ah kal hna selaw kan nupi le kan pasal le kan fale te te hna he Bawipa bia i hrawm hmasa in a lengah Pathian sunparnak langhter hna usih tim te kha tuzan lei caan ah Pathian bia tawi tein nan sinah chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.